Nganyi wa munga cimwetwemu udi bua kulela mwanenda kadi kusanga ya wanyi bua mwane ukakoluto ashalano wa muberso kena kuto ah, kola kokusu Ngani wa munga cimwetwemu udi bua kulela mwanenda kadi kusanga ya wanyi bua mwane ukakolubwala ashalano muji wa tehelita yoyo kena kuto kola kokusu pakeledi bua Yesu wa Nzambi buye mubenga mua kukola munangano dibela dia Maria uvu mua kuyisha bantu anyi nasha kubanda mujulu anyi kola kokusu dijinga dia wetu Nzambi njani tukola kokusu kukola kunji mema ngimba balunda banyi mu Yesu kingwa kutuka jibala kwasa nsuki mitoka nashu kuikala ni bidimu bya bunyi kukola mungelelo wa menje kola ko nasha wewa mubenga bible sintemwe wanyi bwalu mwakula wamba nungwemu. Mais bien aimés, ne raisonnez pas comme des enfants. Au contraire, pour le mal, soyez de bébés. Mais par rapport au raisonnement, soyez des adultes. Kolokokos. Nasha Paulo mwakula wambani, quand j'étais enfant, je parlais comme un enfant, raisonnais comme un enfant. Maintenant que je suis devenu homme, j'ai mis fin à ce qui était de l'enfance. Kadi ya chinchigulumpaka ye chichiji chenza malwano buchana chakulano buchana chela menjano buchana kolokokus koloko kolokokus Panyi ngutangila bilenga uri tatu akupesha kanemu papa responsable bana kumbelu ntenda kadi byenze dibidi wenze bijamu ni bwana munda mwabi bana ba mulongo ni beba kibaji wendula ya mabaka ni haute voix. L'amour n'a pas d'âge, essaye un peu de m'aimer, je vais t'acheter la line. Ulayana mwakusumbila ngana ngondo kuinasha ni bundu. Kahangu nasha kakumuso, kutumwashi kukakonga mushinga. Kweba balala ni nzala, falango tudila mikango. Mukaji wenda ni mbonje, bilamba usumbila tunyunyi. Tudi bakumanya bimpa ne udi mukaji wa muntu kadi byenza dibidi wenza bijamu ni bwana munda mwabi bauyaya muchisalu udi momu ni bafianse badi bakula ya mabaka bakuya nabo kumputu mamu nimero ya bantu bebabu ijana muchamwa chebachi pamwe bawamena abwa udi mufunda abantu bakaji ni wo Solange ndaya eje ni masembu kiuyikila ni bantu bebabu bayeba mumanya muni Solange eh. Bantu bonso bakumanyanganyi ni utwanu mwene bilumbu kuya kusomba ni bantu bonso watanjanganyi nabo muluwangu mudi musomba bonso wajijanganyi nabo. Or Jésus dit recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Kolokoko ya wanyi manya kusomba ni bantu ngaya ndo tatwelo kanulu ya kujila bwala wewa mujishinda nganyi wakujolas iwasama mulunda nganyi wakufila kubwanga. Malongo kwanjila kusukula munzu muchikala manyano mayi kwisu kwanjila kowa mukana muchikala jichima wayi kwa bende ni jinda wenda ulonda myanda ya wanyi kolokokusu koloko chimuna wakafa mambo mwena balu wakashahale bauyakuladila bisonsa kuyakwambila bantu bauyakuladila mvwadi mvwadi kuyakwambila bantu mwana ja usumba ng'omba weji mukaku jimbwa katoka wakwachi kunsongo ya mino anu mwakulesha bantu ni lelwe unjaja ng'omba eh, kolokokusu koloko paji kwena chintu Bintu tutuanyi lekela kabuabu musomba ni bantu neba miyuki janu ya dola uteka telefone wa mafi kuditshanu mua kudinga bantu ni alo mama natindeli yo 2000 dollars alo papa natindeli yo 10000 kibrika musomba muaba ukwenzela kalikila adi mutumina mamwenda 2000 yeye mushala ni yinga kibakubuelela mu nzubu bakusangana mulala pa mufu mu nzubu tshijimajima nansha katoditodi kuyinaku ne udi ufuisha ni bwana tutuanyi anu buaka buabu eyi Tuasakidila kudi bana betu bonso batulonda, baluba, badi kabayi baluba, kadi mu bulaba bujima tudi banunanga bikola. Tshisanji ntshiotshi ne wenu wa matuku onso Franck Ciola wetu. Kayi bunena kayi bula, anu mu mianda yetu ya kuetu kakujiminyi, kuetu kakujiminyi, bua kunuleja malu adi kuetu. Lelu tudi kabidi ne bambi betu anyi ba jeune pasteur batutu nabu diba dionso, banutu bananga, tubamona mu reseaux sociaux, bakuabu bamona tubamona mu bindidimbi bia Fiston Mbuyi. Ah, bienza disanka, bienza disanka bua kubandisha kuetu anyi ngasa. Tulomba koku muambi, ulomba koku Nzambi bua ndongamu tutuenza lelu. Nzambi angata butumbi dilolo edi katubanji kubanga Nzambi kuakula Nzambi bakule ki ntetu todi wakula ngoyo wa Nzambi ikale munkatshi muetu somba Nzambi uyikile netu Nzambi Yehowa tanu nansha badi miaba yonso Yehowa badi batulonda Nzambi Yehowa belela meji muaba udi bu Nzambi bateya ntema Nzambi ku bitudi tuakula Nzambi Yehowa wenza nabu malu manene Shala wetu Nzambi katubanji kuakula mabi a Nzambi imana ndimi yetu mu dina dia Mukelenge Yesu Kilisto amen. Lelu katuyi tujingakana, tudi ne ba mawa babidi banu bamona, bobu ki baledi ba Jonathan ne Cedric. Nanku badi bua kuditeja mamu wetu awu. Wetu awu papa dianyi Mushiya Astrid. Ma wetu awu. Wetu awu papa wetu awu dianyi Nseya Martha. Mamu Nseya Martha, ngasa udi bana nende eu ngua tshia bushuwa anyi ngua mafi? Badi bua kala nuenu babasala anyi balama bijimba biabu buanyi bikala benda basambila Nzambi, benda benza mudimu wawu bua kudiambuluisha. Ngasa ngua tshia bushuwa wa kudi Nzambi anyi? Eyo, ngasa ngua bushuwa. Tshiena manya hanyi mudi ngasa mule to. Etshi ndi mbukole bua Nzambi. Bishima kayi bikatumona bikatueba muanebe muenze? Eyo, muananyi eu ukamulombela bantu Nzambi, mona bantu balua, bantu bikala ba creuseur, bamba ne muambi wapitshi kuyisha be, luayi koku nutulombela koku Nzambi. Hadi bana baya balomba Nzambi, bantu aba baya kudiama bakuata dibue dinene, bahingana kudibu bamba ne aba bana ki mbanji kumanya bualu nansha bumue to, ngasa udi munda muabu Nzambi mmutuenzele. Mona nansha bantu basama. Babakeba muambi wayi kueyula nunku, nansha mu mini ya butuku, ulomba Nzambi, umona muana umvua bimpe. Bishima binene binkadi hanyi mu babata budi wakuya wenda uyisha, tshivua mumanya to lumu luimpe. Bala kungambila, kadi hangakamona, ngakatua binu hanshi kuamba ne, Nzambi tuasakidila, eu ngasa udi muhanda nguewe ki meme to, ku bukole buebe wewe ki mbukole buanyi meme to ku effort yebe, kadi ngasa eu udi munda mua muananyi atundubuka. Atampa naye ku matunga male. Nzambi wanyi, ngendela mu ndeka, ngendela mulu, bua dina diebe ditumbishibua. Kadi wangata ngasa eu, wambika kalonji wanyi Jonathan, ushala muena mudimu wa Nzambi. Bamubikila ne, Ndiakre, wimba misambu. Lelu kalonji udi uyisha, tshiena manye mudiye bualu buenzeka to. Ndi muamba ne, mu kuyisha kua kalonji, Nzambi wanyi amuenzele. Bualu bua kalonji muana wa nshiya, kena tatuenda. Meme muenda ndi nenda kadi tshiena ne possibilite to. Kadi anu Nzambi utu uzanjika bantu, enza bishima ne muananyi eu udi utoha kutua binu ulomba Nzambi. Nansha meme mu dikenga dikole dia bana basama, udi wamba ne mama wanyi ukala ne ditabuja, juka, juka tusambile amu yeye ne meme ne bana bawu. Ntua binu panshi, yeye utua binu wela bianza mulu wamba Nzambi ndi nkubikila Nzambi wewe wa bana ba nshiya. Meme kumona bu bilela, muana mumane kuela mashi mulengama. Mona, Nzambi witaba muananyi meme ne yoyo muambi mu bulelela. Tshitu ne mpata to, meme kukonka bantu ne, Kaa bana betu, ndi mumona muananyi eu wenza nunku bishima, ulombela bantu Nzambi bumvua bimpe. Mona muananyi eu bana basama munda mua nzubu, mona utua binu panshi nansha mundankulu. Ngana mama katuyi kubuanga to, tudi bana ba nshiya, eu Nzambi ngua bana ba nshiya. Tutua binu hanshi tulomba Nzambi, Nzambi nkayenda ngudi mumanye. Tutua nende binu panshi mu nzubu nkayetu, ulomba Nzambi bikole, upuekesha ne binsonji. Bafutshidi bonso badi mu luhangu bateleja mudinda bafila temoignage, muana ujuka usomba unaya bantu ne too. Muambi Kalonji Jonathan ki muanji kumanya bualu bubi nansha bumue to. Ngasa udi Nzambi muteka munda muende kudi wenza eu utundubuka munda muenda bua kuenza bishima bidi wenza ebi. Meme ne ka Nzambi aleluya, meme mushala mukaji wa mu lufuila. Mfumuanyi mufue depuis 2015 mubashiya batshidi bahuekele. Lelu ngasa utundubuka ndi mukaji wa malela muanda muteta bana muanda mukulu mulele ne mahasa. Lelu ndi nda kumona muananyi eu utundubuka bua kuenda wamba diyi dia Nzambi. Havuyi wamba bakuabu bamba ne muena muhongo, bakuabu bamba ne kadi kenza buloji, bakuabu bamba ne mutomboka mudiye muana wende wenza bintu nunku mbishi. Meme ne bana betu lekelayi tshiena mumanye bualu kudibu bulua to. Bangambila meme ne bana betu lekelayi dikuabu kayanyi baye mu bakuadianga. Lua ku mua pasteur Mardochee mu bakuadianga ha nyonga kuamba baledi ba bana aba dienyi balua mu tshibilu emu bali kumona mudi bana babu bayisha. Mema kuya tetu kuya ne mukuetu hatu tufika bana babanda ku tshiambilu bayisha ka mema munkuasa mumvua musue mema ka Nzambi wanyi wamueneki mu nzubu muanyi Nzambi wanyi wamueneki mu nzubu muanyi ka Nzambi. Nzambi wanyi ye ministere iwafidi kudi muananyi balela anu ba balume babidi tshianana tatuabu mujimine Nzambi ministere eyi tundubuka tshindidibi tshia muananyi nansha kuyisha kuenda kuya miaba yonso Nzambi wanyi wewa Nzambi umueneka wewa Nzambi umueneka tshiena ne tshia kuamba nansha tshimue to ke bualu kayi ndi ngamba ne hanji meme munana muananyi eu uyisha muntu udi mua kumona mubidi ndi matuku onso ku binu nansha ngumvu bamba ne Mama katshia ku makele ya franga udi ulua mvua meme muhueka anu ku binu mbikila meme anu Nzambi ngamba Nzambi wanyi ndi nkubikila ebi butumbi ki mbuanyi ki mbua muana wa muntu ebu butumbi mbuebe wewe Yesu mvua ne disanka dia bungi mushiya midimu yonso meme ntongi njila udi uluawu Ndakumanya ne udi wamba tshinyi. Ke muudi mona meme mukuindile. Eyo, katshi tatuabu wafua, mbuhanyi nya ku munkamba nsumbe tubilamba tua nkombu tua malu mantonda ngenda ndikengesha nya mpana. Kadi makuta amanji kunjika ku bianza ndi muanji kusomba mu kuamba kuimpe mu dikenga amu. Balu kumpatula ne ku nzubu tshiena ku nzubu to. Ndi mumbelu kua muena Nzambi wetu mukuabu undi musomba. Hangakumvua ne to ya Frank udi ulua bua kufika muaba eu kumbala kua kumbelu kua Balumbala Cedric, muambi wa Nzambi ngami nto nganji mfika panyi muaba au. Bu mundi tshiena ne nzubu wa kufika ito. Bualu uvua mua kuikala mumbuka kuenu muambi wanyi Cedric mulue kua ba Kalonji Jonathan. Kadi mutudi katuyi ne nzubu tuyila anu muenu amu. Ke mundi mulue emu ndi hambelu. Kadi Nzambi tuzanjika bantu antangile koku. Muambi bidi mawa wamba mbiobi anyi? Hanyi mumvua bidi mama wamba mbiobi. Mawa mpindieu wewe musue kuenza mudimu, udi bua kuenza mudimu wa mukutanga. Wewe musue kuenza mudimu. Muambi wanyi, tshiena mua kudifundila to. Mudimu wanyi undi nkeba wa bianza undi nkeba kuenza, muntu bu mamuende wa muena mudimu wa Nzambi, ndi mua kuela nansha bintu kumbelu kuhana. Anyi ubien, bualu ndi mumanye kulamba beni, ndi mumanye bionso, ndi mumanye bua nto meme muyomba kua dianga, meme musumba biseki bianyi ebi, meme muela katanda kumbelu bidi mua kumpesha makuta bungi kampanda. Tshiyi tshienza tshiena ne kapitale to. Responsibilite wanyi bua kuikala diboko dia ngayi ndi muhangile. Ke bualu kayi udi umona lutatu numbuela. Tshiena ne responsibilite to. Tuambila kuheba muanebe uyisha Disanka kayi didi nadi? Mbia tshia bushuwa anyi mbia mafi? Bualu kudi bakuabu bamba ne, to, ebi mbia mafi. Ki mbia mafi to, tatu, mbia tshia bushuwa. Muana mubanga anu muana mutekete ukunguja bana babu, ubanga kusambila, wamba lelu ndi nuyisha bikole, ndi ngenza delivrance lelu mu nzubu muetu emu, lelu ndi ngenza bishima ne malu a kukema. Yeye ngamba ne, akatuka aku dikenza malu a buloji. Yeye ne, to mere wanyi ki mbuloji to, meme ndi nshala pasteur munene kumpala kua matuku eku munda mua lubanza muetu emu. Wadiba mema musomba anu nunku eu anyi? Ngalu tuasangi muabu muhele ne ba tatu Jonathan eu. Munanu bantu balue kumbelu no tutukeba koku muambi baye basambidile koku mama mukuabu ku ku centre wa Misericordia udi usama bikole. Munanu muaba abala muaba awi mani ka Cedric oyo ka muambi ayi naye mvu nkuambila uvu mumuna bu bilele simbia tshia bushuwa nyi nkuambidila muomu. Baye muaba basambila adi basambila kamvua kuela mashi ki mbela mashi to mamu adi retablir. Ayi kutu matuku baya kuinjila benda basambila munanji kwa dibeji anyi lo mama mwa bemba teshe invitation tuyaye mu eglise mukuabu wa mu dihumba emu tukayisha papa wanyi meme kumunana bu bilele bateshe invitation tuye muntu ambua tuye kitaba. Atutu ya meme ne kabina baba ne bayishe minute ibidi anyi isatu to tshitshienza muntu ki mbunene ne bula to tshidi Nzambi muteka munda mua bana. Papa adi buana babanda anu kumpala tutu tubikila ba Davidi wa Yishai babanda kumpala bua kubanguyisha. Bayi babanda anu kumpala basambidiji muambi Jonathan tatu wabu ngua bewa bangisambisha mu français tshitanda tshijima tshianga tshimiakulu anu bafila mukanda muaba awu bafila mukanda wa Nzambi babala bamba no tshingutu tshidi muluata ki ntshianyi tudi muakena lutatu nansha bu ngumba ntshingutu tatu bantu muaba awu ba pasteur banene bajuka babayisha ma telefone manene mu bianza meme ne ka bana batutu neglige kumbelu aku ne bana batekete bualu badi baza mu lusenganyi e Nzambi ikale ministere wewe udi muyiteka Nzambi kayishadi nanyi ya mu mbuji mayi iya ku matunga a babenda muna butumbi buebe. Bua tshinganyi? Bualu papa wenda Jonathan wa Cedric uvua usumba diamant. Utu mueta lutatu mu kusama kukola kua diba diatukila mesu. Kuetaye lutatu kena wenza muanji muikalangana hanshi. Kadi mutu tuamba ne tuanu Nzambi ngayenda udi mumanye Yehowa keba tshia kuenza enza bua tumubandile butumbi buenda. Bualu tetu ngayetu katuena tukumbana to. Tutu tukeba dikuatshisha dia Yehowa dikalangana kutudi. Tuasakidila mawe. Mpindieu Wewe matuku audi wenza mudimu kayi? Ntu munya mudesha kadi amatuku tshiena ne mushindu wa kuya namudesha to, muanji kusomba anu hanshi. Wewe musue kuenza mudimu udi bua kuenza mudimu kayi? Ne makuta anga mine wewe musue kuenza nawu mudimu? Tshiena mua kudetermine makuta to tatu. Tshikala Yehowa bua kufila ku bianza ke tshitu tuangata ne disakidila bua ne tumona tshia tetu kuenza. Nansha bintu bia kumbelu eku ndi anu mumanye kua nansha bilamba bia ngombe ntu anu mpana. Ewe muanebe wa yinga? Muananyi wa kumpala. Udi udi nabo banga? Ndi ne bana muanda mukulu. Ndi ne bana muanda mukulu. Tuasakidila, tuasakidila bana betu nudi bateleja baledi ba bambi betu batutu bananga. Ntu ndomba bana betu misangu yonso ne bikengela kushintulula vie ya bantu anyi ku changer vie ya bantu ku Kasai bana betu badi kabayi bana betu to bon bana betu ba ba baluba bikengela kushintulula vie wabu mu mushindu kayi teleja mudi badila kanemu kadi udi umvua bantu bamba ne tutu tubalonda mu reseaux sociaux tutu babananga be Hadi munanga muntu sudi muambuluisha bua ne aya kumpala tujikija nzala yenda. Tuasakidila kudi baledi batu bamba ne tusumbila ba bambi ma Bible anyi mikanda ya Nzambi. Mbimpe kusumba mikanda ya Nzambi, kusumba Bible. Kadi batshidi bana batekete, hikalabu mu difu ne nzala, tshia Nzambi katshiakunyema anyi? Tshitshinyema. Hadi muana kayi udia bimpe to, kayi uluata bimpe to, udi umvua henda muoyo ututa se ah, baba nakabaji nabi ka Nzambi wa tuetu tuetu etu ntuetabisha ki hanji nulomba hein, Jacques Kalombo le social nudi ba bungi bambi bonso batu bananga batu bananga ku bana betu aba wa kakesa kakesa buanyi baledi ba baheta ko tu midimu tua kuenza ba mamu bonso batu bananga tekeshayi ko ku moyi kanumvu biakulakula bia bantu to umvua ne ah, ntumbambuluisha hanyi utubambuluisha bishi Wayeshi muntu 100 dollars, wayeshi mwana 100 dollars lelu. Ujula nenda kuabu bikengela kudia, bikengela nzubu, bikengela ebi. Bana betu katulondi biakulakula bia bantu to. Moyo wa tshintekanteka oku oku tudi tubambuluisha bua tulama ngasa wabo katu bamanya malaba to. Hajuke bakubambuluisha mema ndi koku bualu bobu aba mbamanya mushindu untu mbambuluisha adi muntu muambuluisha mbabikila kuatayi enzayi nunku enzayi nunku. Kabayi natshi to, ba balua kuanyi balua bankeba, mema natshi mbahisha hanyi. Batu bakeba kuambuluisha ba, ba jeune pasteur anyi bana betu ba pasteur, bana betu bambi, mbobo aba nubavulukayi, baledi babu mbobo aba. Tuenza mushindu wanyi kabikadi benda bayisha kabidi bienza bu lulombu to, babihata tunuenu katukaya tuenda buloji to, kabiena bienza disanka to. Hayi mona muntu ulomba muni muhangila ki mimpe yiba to. Ndi mvuluka musangu mukuabu mamu mukuabu kungebesha ka Tshiola wetu, tshinyi tshitudi bua kukuenzela buanyi wikale udiambuluisha hiba bua ndongamu eyi? Tuambila makuta anga adi ukeba buanyi wikale wenza kamudimu kampanda buanyi wikale utuenzela ndongamu eyi mushindu udiyi ikengedibua. Misangu ya bungi batu bangebesha bintu kudi bana betu bualu ki matuku onso atuikala tuambuluisha bantu to. Meme kuandamuna mawu au bu mudimu abi tudi bahangila biamua bia kuenza nabi mudimu. Tu tuenza etu anu nanku. Kadi kudi bana betu balu bahadi ubambila babona bunyi udi ubashima. Mutu tuenza anu mutu tuenza amu balusa ni batusumila ma kamera, ma micro, ma projecteur, ma drone bua kubenzela mudimu muimpe. Tuenza mwana tuinjila mbualu bukole. Ki tuenda tutata hetu mudi Nzambi tusambilamu. Bua lutatu ludi kuetu luhita luhita ku Kasai. Mukuabu udi udi utufuisha bundu bintu bidi wenza abi. Bakuabu bampenda, kakuena bualu to. Sur 100 pour 100, 20 umpenda, 80 munanga bindi ngenza. Tutu yani badi ba bungi abu. Twasakidila lelo tosali na bandeko na biso ba pasteur oyo bolingaka makasi bana wana bana wana lelo tosala na bango na ba mama na bango oyo aza orphelin de père mama na ye yo babengani babengani bango na ndako baza na place ya kofanda te papa na ye azosala te mama na ye abanda koteka déchet. Déchet eza lokola nalati elamba oyo nakabeli bato, moto azwi mpe alati aketeka yango soki na 500 francs. Siko mpo osala 10 000 francs, hein, na meka ya fufu oyo eza 4500 ou 3000 francs, vous imaginez? Donc yango nde tosengi bandeko na biso, bandeko na biso ya Kasai, soki oza na vie ya bien te, kobota bana ebele te pour ne pas les faire souffrir. Toza besoin na soutien na bino. Ngai esi namona moto azofutela mwasi ya libanda, afuteli avion, bake na Kino, soit bake Poto, bake Balubumbashi, bakesala baambiance, après bazongi. Okosala mpe yango obi tiola mosala ozosala eza mosala ya bato. Yaka na Lubumbashi, yaka kosolola na bandeko na bino, yaka na Kine, yaka boye, yaka boye, osala émission na bandeko na biso ya Baluba. Baluba tobunga te. Bravo, tokomi na bagroupe WhatsApp ebele, tolobela Kasai, tolobela bacongolais. Eloko ezomanke biso na Kasai, nous sommes pas des créateurs, on ne crée rien. Tu trouveras un licencié, un gradué, mais azotourne kaka place moko, il sait pas créer. Tandis que na Kasai toza na richesse ebele. Nous au Kasai, au Congo, tozalaka bacopier coller na Kasai et puis na Congo on sait pas avancer, on tourne toujours. Alors yango nde nasengaka bino oyo boza libanda, oza na mwa opportunité, branche bandeko na bino ya Baluba, branche bandeko na bino ya bacongolais. Tata, awa eza boye, eza boye, toza na posa tosala boye, tosala boye. Ok, budget yango oyo, sala business wana esunga bato tu. Oui, muluba koaider muluba ndeko na ye ezalaka te kaka ekolo mosusu. Pourquoi tozowela kibokonzi, tozowela basi? Azolinga kaka mwasi ya masta na ye, azolinga kaka mwasi ya ndeko na ye, toujours comme ça. Nga baémission na nga nasala mpona korappeler bino Kasai, kolakisa bino opportunité, richesse oyo toza nango, tokosala ndeni mpona Kasai ekende liboso. Parce na Kasai mosala eza nanu ebele, il faut beaucoup de choses ebele. Bato na nga tiola, tokosala nini na Kasai na bino? Le Kasai a besoin de tout, nyonso. Remarque bino moko, soki mutu auti Mbujima ake Kinshasa, ah, azopaniquer biloko. Omoni e udi mumona kutufu kuchisuku, ah, wamoni bana tufu kuchisuku hawayi kuchinsansa, wamoni kumbushima tufu kuchisuku. Tulekelayi malu etu akala awo, malu etu akala moyi mubi lukuka wala kana kantu ka muntu. Lelo mwabeo mvumu enda kokuni jambulusha jakwambulusha bambi mwambi mukwabo udi mamanyishite dina dienda to ye di mushindu di mumanyi bwalu tobakwa bama tontela kako bwalu tobakwa kunteji to bakwa babela menji bwalu tetu balu batudi mushindu bakumona kwa bantu okimufila to chola muyakaja, chola muyakaja mema to mema chitu nangu to mwambi katoma mwenza butoka tukwela twasakidila mwambi udi mumanya, mwambi udi mumanya bimpa umama wanyimbaisha $50, $50 udi mumanya muvu mwamba mema ntukama na shimeka ba bangambusha to kali ngambulusha banyindeja bibienza disanka mukolengo kwa butumwe jamani kali wewe kuichintu ulombelana we chintu ah kimuntu hanyi, kimuntu hanyi. Ah, tukani bijimu jikumi mu mujimu wetu wa buka mona kambeu tutosha mwambi wa kumpala mwambi kwa taheba nanku bwa kulomba ko kunzambi bwa sinibamanya mwambi unyingambao nanku julomba kunzambi bwa bonso ba basangisha ko kukabu kantu batuma nyinyi mutuma nimbana ba mudisambi batuma bionso ndi benesha jetu. Nzambi twasikidila Nzambi chidi batu weshiki mbatu wesheto mbakwesho wa Nzambi ningamba ni Nzambi tana mwabu mwambi moya Nzambi mwabuji Nzambi mwelela menji Nzambi yoho nasi ningamba biende bionso bivu bikola Nzambi ningamba ni bitegeta Nzambi yoho bivuka bibende to bienda bwadina je banzambi midi mwide gaye bakutanta ke kumpala to Nzambi tanti ye kumpala Nzambi bonso badi bafila makuto muntu mu Nzambi yoho mbakwesha wewe kadi Nzambi bayesha bya buni yoho batana mabudi mu Nzambi ubele kumvita ya ngansha kadi banzambi baluma hadi basoma ki bonso badi bamana to Nzambi yoho soko midi dimbi yabo mitoto abukengi ye kumpala Nzambi wanse nabo maluma nena wa batete ka wono to enzo mu kumuna wewe mujini dia mukali Yesu Kristo, amen. Amen. Mwambi je benji. Je remercie beaucoup Mwambi Maurice Nzambi amubenesha beaucoup tout soutenir bwani ministère yetu ya kumpala nasi ye ngudu mufila na shabana benda badisambila Nzambi abatangila abelela menshi abeule kunshu ya habulo na shabeno bulo shubala bakubatete. Kaba muntu bamona makanda a Nzambi. Yehowa abela manya finance mitoto ya bukenga mua budi bobu. Nansha mulosha ala kubateta nansha munkatshi mua njila kaba monito amona na makanda a Nzambi. Nzambi abutumba kumubenesha. Tuasakidila, tuasakidila muambi wambi ni bitu tuenza bantu kimba binanga to kimudi ha buloba mutu tuenzemu kudi anu kwa bama no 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 ebi to munungu to to kanenu balonda anu bantu bambi benji o tufu batuma nunku bienzeka nunku ai kwa kuenza walu to kanu humoyi bwa kuja abonné to ani kutumina bana betu bakwa babalu bandongamu bwani twenda tuvula tumona bwa kuya kumpala kamwa kamwa mwana abo ni ba jikumi tyo tusama nasha muto mwabe babalombela quartier kajima ka Nzambi bajana bababikile ko balomba Nzambi babikile ko balomba Nzambi bana bajitala jambo weki mamwa ah weki mamwa lo hao ah asha tatu wanyu abana babalomba Nzambi mwabe Bambi banyabo mwana nyevu munsama bikola ukeba kufu bwa Nzambi wabu mwana njini moyinji momo mwana ni makanda amen Emanyi mutumba wangu kakunyenye wabwe tata wanyu mukachi wakutunguminyina kali kuchili kuchanza cha bambi banyabo atenta kanu chanza mwambi tata wanyu ubika ko ine jishika Nzambi ujitumbishe kumpana amen.